Yn y Gegin. I Magwen Pughe, ysgrifennydd cangen Glan Twymyn Maldwyn, mae'r diolch am recites y rhifyn hwn. Mai am ei chyfraniad I fyd canu mae Magwen yn fwyaf adnabyddus. Mae aelodau cangen Glan Twymyn yn gallu tystio i'w gallu yn y gegin hefyd, ac mae'r gacen hon yn un o'i ffefrynnau. Cacen dates, cacen datus. A dyma sydd gan Magwen i'w ddweud. Dyma gacen sy'n dipyn o ffefryn yn ein teulu ni. Cefais y recites yn llyfr fy mam oedd wedi ei gael gan Aunty Sally, perthynas i'r teulu o chwilog. Rhaid trysori reseitiau sydd wedi pasio o law I law o un genhedlaeth i'r llall, ac wedi cael ei profi lawer gwaith. Rydw i'n meddwl mae dylanwad fy mam sy'n gyfrifol am y ffaith fy mod yn mwynhau coginio. Roedd hi'n arfer gweithio I deulu carreg ger Aberdaron, yng nghegin y fferm, yn ogystal ag yn y caffi oedd ganddyn nhw ar draeth Porth Oer, ac rydw i'n teimlo fy mod wedi etifeddu ei diddordeb hi. Dydy'r gacen ddim yn para'n hir iawn, bydd yn diflannu o fewn diwrnod neu ddau. Felly, rydw I wedi dyblu'r cynhwysion. Mae'n rhwydd a sydyn i'w gwneud. Dyma'r cynhwysion. 4 llond mwg o flawd codi. Mwg bach bob tro. 2 lond y mwg o siwgr golden granulated. 4 ounce o fargerin. 2 wy wedi I curo. 2 lond y mwg o ddatus heb gerrig. Blaen llwy de o halen. 2 lwy de o bai cab. 2 lond y mwg o ddŵr berwedig. Dyma'r dull. I rwch dyn mawr maint 12 modfedd wrth 9 modfedd a'i leinio a phapur pobi. Torwch pob datus yn ei chwarter I sicrhau nad oes cerrig ynddynt. Rhowch mewn bwlen gyda'r halen a'r bai cab a'r dŵr berwedig I fwydo. Yn y cyfamser, mewn powlen fawr, rhwbiwch y margarin i'r blawd ac ychwanegwch y siwgr a'r wyau. Tywalltwch y dŵr a'r datus i'r gymysgedd a'i cymysgu'n dda. Rhowch yn y tin. Craswch mewn popty 180 gradd centigrade neu fan 160 gradd centigrade neu nwy rhif 4 ar y silff ganol am tua awr, nes bod sgiwer yn dod allan yn lân. Gadewch I oeri yn y tin. Torwch yn ddarnau sgwâr a theunu a menyn Cymreig hallt. Mwynhewch efo'ch paned. Mae Magwen a'i gŵr Emyr yn byw yn rhyd yr aderyn cemais. A lled cae I ffwrdd yn Llety'r Eos, mae cartref ei mab Llion, ei wraig Manon, a'r plant Cara a Math. Fel Magwen, mae Manon a Cara wrth I boddau'n coginio, ac gwneud cacennau yn arbennig. Mae mam Manon wedi derbyn hyfforddiant coginio ac wedi dilyn gyrfa yn y maes, ac mae Manon yn ddiolchgar iawn iddi am rannu ei gwybodaeth a'i phrofiad, a'i dysgu hi pan oedd hi'n ferch fach. Ar ôl priodi a chael plant, datblygodd diddordeb Manon mewn gwneud cacennau, a byddai'n cael pleser o fod yn greadigol
wrth ddylunio a chreu cacennau unigryw. Dechreuodd ei busnes, cegin eos. Fel hobi yn fwy na dim, gan wneud cupcakes a chacennau ar gyfer achlwysuron arbennig a the prynhawn i'w ffrindiau a'i chydnabod. Erbyn hyn, mae'r busnes yn ffynnu ac mae galw mawr am ei chacennau unigryw. Eleni, mae Manon yn awyddus i ddatblygu'r busnes ymhellach drwy ddarparu gwasanaeth arlwyo allanol hefyd. Mae Manon yn gweithio yn y maes iechyd meddwl ac mae'n teimlo bod coginio yn weithgaredd therapiwtig iawn ac yn helpu ymlacio ar ôl diwrnod caled o waith, gall roi problemau'r dydd naill ochr wrth dreulio amser yn y gegin. Mae Cara hefyd yn mwynhau coginio ac arbrofi gyda risetiau newydd, ac yn ôl pob sôn, mae'n dipyn o giamstar ar wneud crwst. Yn 10 oed, mae'n gystadleuaeth brwd yng nghystadleuaeth cogydd yr Urdd, a'i uchelgais ydy cael cystadlu yn Junior Bake Off a sefydlu ei busnes arlwyo ei hun. Rydyn ni'n siŵr o glywed rhagor am lwyddiannau Cara yn y dyfodol.